Estamos aquí en un nuevo video para el canal. Hoy les voy a mostrar cómo hacer unas camisetas personalizadas gratis. Te vas a ir aquí a Pinterest. Ignoren los ruidos de atrás. Nos vamos a búsqueda y buscamos camisetas de Roblox. Y aquí tienes un montón. Elige la que tú quieras. Yo voy a elegir ¿cuál elijo? No me gusta. Esta. Le vamos a ir a los tres puntitos, esto de acá. Y luego donde dice descargar imagen. Y acá vas a poner donde dice guardar. Luego le vas a ir a crear tablero y aquí poner ok, lo que tú quieras. Luego ahora te va a decir guardado. Te vas a Roblox. Bueno, ahora vamos a ir a donde dice más. Luego donde dice crear. Luego, ahora que te vayas a crear, cuando te cargue, le vas a ir donde dice a las tres rayitas. Luego a creaciones, luego a objetos de avatar, luego a clásicos y luego a cargar recursos. Le vas a ir aquí, aquí, aquí y luego vas donde dice cargar y vas a elegir esta. Luego que te cargue, aquí te aparezca la imagen, y vas a bajar y le vas a poner el nombre que quieras. Yo le voy a poner camiseta de rayos. Y de acá en descripción, ahí está bien. Donde dice cargar. Luego de ya poner cargar, te vas a salir aquí. Te vas a ir a avatar y luego a personalizar. Le vas a ir a donde dice ropa. Luego le vas donde dice camisetas clásicas. Y acá yo creé algunas y aquí te va a aparecer esta. Y bueno, a ver cómo me queda chacalito. Me queda bastante bien. Yo voy a elegir esta. Y bueno, chicos, hasta aquí. Ahora me puedo elegir esta. Hasta aquí el video de hoy. Si te ha gustado, deja tu like. Y bueno, chicos, se me cuidan. Los quiero mucho.